Aujourd'hui, nous prions prenant possession de la puissance trouvée dans le psaume 13, lançant un cri de guerre contre toute force maléfique qui tente de s'élever contre votre vie. Ces mots sont une permission de ressentir, de questionner, d'être honnête avec Dieu au plus profond de notre souffrance. Alors aujourd'hui, je t'invite à déposer ton fardeau ici dans cet espace de prière. Que tu sois accablé par la maladie, brisé par la solitude ou perdu dans le brouillard de l'incertitude, cette prière est pour toi. C'est un chemin qui commence dans la plainte et qui, pas à pas, nous conduit vers la confiance et la louange. Avant de commencer, je t'invite à faire un acte de foi, même si ton cœur est lourd. Écris dans les commentaires cette simple phrase « Seigneur, en toi, je me confie même quand je me sens oublié ». Que cette déclaration soit la première lueur d'espérance dans ta nuit. Maintenant, trouvons un endroit calme. Ferme les yeux si tu le peux. Respire profondément. Et ensemble, prions. Seigneur mon Dieu, me voici devant toi tel que je suis. Mon cœur est lourd, mon âme est fatiguée. Je viens à toi avec les mots du psalmiste, car ce sont les miens aujourd'hui. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? J'ai l'impression que cela fait une éternité que j'attends. Une éternité que je crie ton nom dans le vide. Chaque jour qui se lève ressemble au précédent chargé de la même angoisse, du même poids. Le silence qui me répond est assourdissant. Je regarde autour de moi et je vois les autres avancer, mais moi je me sens figé dans cette saison de douleur. Jusques à quand, Seigneur? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Je cherche ton regard, mais je ne rencontre que l'ombre. Je me souviens des temps où je sentais ta présence si proche, si réelle. Ta lumière éclairait mon chemin. Mais aujourd'hui, tout est sombre. C'est comme si un voile épais s'était dressé entre toi et moi. Est-ce que tu m'entends encore? Est-ce que tu me vois ici dans ma détresse? Cette distance me brise le cœur, Seigneur. Ton absence est plus douloureuse que l'épreuve elle-même. Jusques à quand aurais-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Mon esprit tourne en boucle. Les mêmes pensées angoissantes, les mêmes peurs, les mêmes scénarios catastrophes. La nuit, le sommeil me fuit. Le jour, une tristesse profonde m'accompagne comme une ombre. C'est un combat intérieur, une lutte constante contre le découragement. Mon ennemi, qu'il soit la maladie, le doute, la solitude ou le désespoir, semble triompher. Il se réjouit de me voir chanceler. Seigneur, je suis à bout de force. Je ne peux plus porter cela seul. Cette lamentation, Seigneur, n'est pas un signe de mon manque de foi. C'est au contraire la preuve que je crois encore que tu es là quelque part et que tu peux m'entendre. C'est un cri d'honnêteté, un cœur à nu devant toi. Je refuse de prétendre que tout va bien. Je viens déverser devant toi ce qui est trop lourd pour moi. Mes larmes sont une prière. Mon angoisse est un appel. Je te présente ma nuit, Seigneur. Seigneur, je ne peux pas rester dans cette plainte. Mon âme a besoin de toi. Alors, du plus profond de ma douleur, je te supplie. Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Je t'en prie, tourne ton regard vers moi. Vois ma souffrance. Vois mon cœur brisé. Ne détourne pas les yeux. Je sais que tu n'es pas indifférent. Regarde au-delà de mes faiblesses, au-delà de mes doutes.
regarde l'enfant qui crie vers son Père et réponds-moi. Seigneur, brise ce silence. Un seul mot de toi pourrait tout changer. Un seul mot de toi pourrait apaiser ma tempête intérieure. J'ai besoin d'entendre ta voix, que ce soit à travers une parole dans la Bible, un signe de ta bonté ou la paix surnaturelle que tu déposes dans un cœur. Réponds-moi, Seigneur. Éclaire mes yeux afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort. Cette obscurité m'épuise, elle me vole ma vie. J'ai besoin de ta lumière. Pour celui ou celle qui lutte contre la maladie, Seigneur, éclaire ses yeux. Donne-lui la force de se battre, ranime l'espérance de la guérison. Que ta lumière pénètre chaque cellule de son corps et apporte la vie là où la maladie sème la mort. Que sa foi ne s'éteigne pas dans la souffrance physique. Pour celui ou celle qui se sent écrasé par la solitude, qui n'a personne à qui parler, éclaire ses yeux. Révèle-lui ta présence fidèle, toi qui ne nous quittes jamais. Montre-lui qu'il ou elle est aimé d'un amour infini. Que ta lumière soit sa compagnie dans les longues nuits silencieuses. Pour celui ou celle qui vit une détresse familiale, des conflits, des séparations, éclaire ses yeux. Apporte ta sagesse là où il n'y a que confusion. Apporte ta paix là où il n'y a que des disputes. Que ta lumière révèle des chemins de réconciliation et de pardon même lorsque tout semble perdu. Pour celui ou celle qui traverse une crise financière, qui a peur pour l'avenir, éclaire ses yeux. Montre-lui que tu es son pourvoyeur. Ouvre des portes inattendues, que ta lumière chasse l'angoisse du lendemain et la remplace par la confiance en ta providence. Éclaire mes yeux, Seigneur, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et qu'il ne se réjouisse pas de me voir chanceler. Seigneur, ne laisse pas le désespoir avoir le dernier mot dans ma vie. Ne laisse pas la maladie, la solitude, l'amertume ou la peur déclarer victoire. Ta gloire est en jeu, Seigneur. Montre au monde et à mes propres doutes que tu es plus grand que mes problèmes. Montre que tu es le Dieu qui relève celui qui est tombé, qui fortifie celui qui est faible. Je m'appuie sur ta promesse. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Seigneur, je viens à toi. Donne-moi ce repos. Donne-moi cette lumière. Et maintenant, au milieu de la tempête, alors que les vagues de l'angoisse menacent encore de me submerger, je fais un choix. Mes sentiments me disent que tu es loin, mais ma foi choisit de croire à ta parole. Moi, j'ai confiance en ta bonté. Oui, Seigneur, c'est une décision. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ta bonté, même si je ne la vois pas. Ta bonté n'est-ce pas une émotion passagère qu'est le fondement même de ton être? Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Alors ce matin même, à travers mes larmes, je choisis de croire que ta bonté est là pour moi. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ton amour inconditionnel. Mon cœur est peut-être brisé, mais je me confie en ton amour qui guérit. Mes forces m'abandonnent peut-être, mais je me confie en ton amour qui me porte. Je me sens peut-être indigne, mais je me confie en ton amour qui me restaure. Ton amour n'est pas basé sur mes performances, mais sur ta nature. Et tu es amour. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Tu as été fidèle pour des générations avant moi. Tu as tenu tes promesses. Ta parole me le rappelle. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Alors je m'accroche à cette promesse comme un naufragé à sa bouée. Je ne te sens peut-être pas, mais je choisis de croire que tu es avec moi. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ta souveraineté. Tu vois le tableau complet alors que je ne vois qu'un fragment sombre. Tu sais comment transformer ce mal en bien. Tu sais comment faire jaillir une source dans mon désert. Je ne comprends pas tes plans, je ne comprends pas pourquoi je traverse cette épreuve, mais je dépose mes questions à tes pieds et je choisis de te faire confiance. Je lâche prise sur mon besoin de tout contrôler et je remets ma vie, mon avenir, ma douleur entre tes mains puissantes et aimantes. Même si je me sens brisé, je me confie en ton amour. Même si le doute m'assaille, je m'ancre dans ta fidélité. Même si la nuit persiste, j'attends ton aube avec espérance. Je ne me confie pas en mes forces ni en ma compréhension. Je me confie en toi, Éternel, mon Dieu, mon rocher. De cette décision de confiance, quelque chose de nouveau commence à naître en moi. Ceste fragile comme une petite flamme dans le vent, mais ceste réelle. Ceste une louange qui jaillit, non pas de l'absence de douleur, mais de la certitude de ta présence. J'ai le cœur dans la joie à cause de ton salut. Mon cœur n'est pas encore dans la joie à cause de mes circonstances, elles n'ont peut-être pas changé. Mais mon cœur trouve sa joie dans ton salut. Le salut que tu m'as offert en Jésus-Christ. Le salut qui me rappelle que cette vie terrestre avec ses souffrances n'est pas la fin de l'histoire. Le salut qui m'assure que la mort, la maladie et les larmes n'auront pas le dernier mot. Cette espérance est l'encre de mon âme. Alors je peux commencer à me réjouir, non pas parce que tout est parfait, mais parce que tu es mon sauveur. Et c'est pourquoi même la voix brisée je peux chanter. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Je chanterai à l'Éternel en me souvenant de toutes les cieux et les fois où il m'a secouru dans le passé. Je me rappelle ses victoires, ses délivrances, ses consolations. Ces souvenirs sont les pierres sur lesquelles je bâtis ma foi aujourd'hui. Si tu l'as fait hier, Seigneur, tu peux le faire encore aujourd'hui. Je chanterai à l'Éternel non pas parce que la nuit est finie, mais parce que je sais que l'aube viendra. Mon chant est un acte de foi. Je chante la victoire avant de la voir. Je chante ta lumière en pleine obscurité. Mon chant est une arme contre le désespoir, une déclaration que ma souffrance ne définira pas mon histoire. C'est toi qui écris la fin du livre, et ta fin est toujours pleine de grâce et de bonté. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Même dans cette épreuve, tu me fais du bien. Tu m'apprends la persévérance. Tu creuses en moi une plus grande capacité à aimer. Tu me rends plus compatissant envers ceux qui souffrent. Tu me détaches des choses de ce monde pour m'attacher plus profondément à toi. Rien n'est perdu avec toi, Seigneur. Tu utilises même les cendres de nos vies pour créer quelque chose de beau. Alors oui, je te chanterai. Mon chant n'est peut-être qu'un murmure aujourd'hui. Mes larmes coulent peut-être encore pendant que je chante. Mais c'est le chant le plus sincère, le plus précieux. Un chant qui s'élève du milieu du combat. Un chant qui te dit « Seigneur, malgré tout, je te crois. Malgré tout, je t'aime.
Malgré tout, je t'appartiens. Le voyage du psaume 13 est le nôtre. Il commence par un cri de désespoir « Jusques à quand ?» et il s'achève sur une déclaration de foi et de louange « Je chanterai à l'Éternel ». Écoute ces paroles une dernière fois et reçois-le comme une promesse pour ta propre vie. Moi j'aille confiance en ta bonté. J'aille le cœur dans la joie à cause de ton salut. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Que ce soit là le témoignage de ta vie. Que ton cœur puisse passer du cri de la lamentation au chant de la délivrance. Je termine par cette bénédiction pour toi. Que le Seigneur Jésus qui a connu l'abandon et la souffrance te rejoignent dans ta douleur et te rappelle que tu n'es jamais seul. Que le Dieu de toute consolation transforme tes larmes en espérance et ton cri en un chant de louange. Que sa lumière perce tes ténèbres et que sa paix qui surpasse toute intelligence garde ton cœur et tes pensées. Pour que cette prière continue de vivre en toi aujourd'hui, je te propose 2 choses simples. Premièrement, prends un carnet ou une feuille et écris aujourd'hui 3 raisons, même petites, pour lesquelles tu continues à faire confiance à Dieu. Cela peut être le souvenir d'une grâce passée, une promesse biblique qui te tient à cœur, ou la beauté d'une levée de soleil. Ancre ta foi dans la gratitude. Deuxièmement, si cette prière a touché ton cœur, partage-la avec une personne que tu connais et qui traverse la souffrance. Soyons les uns pour les autres des porteurs de lumière et d'espérance. Sois béni, sois fortifié et n'oublie jamais, même dans le silence, Dieu travaille. Aujourd'hui, nous prions prenant possession de la puissance trouvée dans le psaume 13, lançant un cri de guerre contre toute force maléfique qui tente de s'élever contre votre vie. Si ces mots résonnent en toi aujourd'hui, sache que tu n'es pas seul. Cette prière est pour toi. Ceste un espace pour déposer ton fardeau, pour donner une voix à ta douleur et pour ensemble retrouver le chemin de la confiance. Je t'invite, si tu le souhaites, à marquer ce moment de prière en écrivant dans les commentaires « Seigneur, en toi, je me confie ». Ceste une première déclaration de foi, un premier pas hors de l'ombre. Tu peux aussi y déposer en quelques mots ta supplication, ton « Jusques à quand » pour que nous puissions prier les uns pour les autres. Maintenant, trouve un endroit calme. Ferme les yeux si tu le peux. Respire profondément. Et entrons ensemble dans cette prière guidée par les mots intemporels du psaume 13. Seigneur, nous venons devant toi tels que nous sommes fatigués, usés, le cœur lourd. Nous ne voulons pas faire semblant. Nous ne voulons pas porter un masque de fausse joie. Aujourd'hui, nous voulons être vrais comme David l'a été. Il y a cette question qui brûle nos lèvres, cette question qui hante nos pensées. Jusques à quand? Jusque à quand cette solitude qui me ronge? Jusque à quand cette maladie qui affaiblit mon corps? Jusque à quand ce conflit familial qui déchire mon cœur? Jusque à quand ce vide intérieur, ce manque de joie, ce sentiment d'être invisible? Jusque à quand, Seigneur, me cacheras-tu ton visage? Nous te le disons avec honnêteté, ton silence est parfois une épreuve. L'attente est longue. La nuit semble interminable. Nous scrutons l'horizon, mais nous ne voyons pas l'aube. Nos forces s'épuisent. Aujourd'hui, je choisis de ne plus enfouir cette douleur. Je te la présente. Même si je me sens oublié, je continue de te parler.
Même si je me sens invisible, je me tiens devant ton regard. Même si la nuit est longue, je choisis de croire que le jour se lèvera. Même si mes larmes coulent, je sais que tu les recueilles. Même si mon âme est pleine de soucis, je viens les déposer à tes pieds. Même si mon cœur est rempli de chagrin, je refuse de croire que c'est la fin de l'histoire. Seigneur, tu vois mon combat. Tu vois la lassitude dans mon esprit et la peine dans mon cœur. Je ne prétends pas être fort. Je viens simplement te dire ma faiblesse, ma peine, mon cri. Et je reste là dans ta présence attendant un signe de ta part. Après avoir exprimé sa douleur, le psalmiste ne reste pas dans la plainte. Il la transforme en supplication. Son cri devient une prière adressée directement à Dieu. Regarde, réponde-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort. Seigneur, nous faisons cette prière nôtre. Nous ne voulons pas nous endormir dans le désespoir. Nous ne voulons pas que la tristesse ait le dernier mot. Nous avons besoin de toi. Urgemment. Regarde, Seigneur. Regarde notre situation. Regarde la maladie qui nous use. Regarde les relations brisées qui nous tourmentent. Regarde l'angoisse qui nous paralyse. Ne détourne pas ton regard de notre misère. Réponds-moi, Éternel mon Dieu. Brise ce silence. Murmure une parole de réconfort à mon esprit. Dis-moi que tu es là. Dis-moi que tu ne m'as pas abandonné. J'ai besoin d'entendre ta voix plus que tout. Donne à mes yeux la clarté. Éclaire mes pensées confuses. Montre-moi une lueur d'espérance dans cette obscurité. Aide-moi à voir au-delà de mes circonstances présentes. Aide-moi à te voir toi. Seigneur, nous crions vers toi parce que nous sommes épuisés. Jésus, tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Nous venons à toi maintenant. Seigneur, éclaire mes yeux, car je ne vois plus le chemin. Seigneur, réponds, paf, ma prière, car mon espoir vacille. Seigneur, prends ma main, car j'ai peur de tomber. Seigneur, ne permets pas que mon ennemi, le découragement, triomphe de moi. Seigneur, ne permets pas que le désespoir me submerge. Aujourd'hui, je te supplie de me donner la force de tenir encore un jour, 1 heure, 1 instant. Je n'ai pas besoin de voir tout le chemin, mais juste assez de lumière pour faire le prochain pas. Viens à mon secours, ô mon Dieu. Et c'est ici au cœur de la prière que tout bascule. Après la plainte honnête et la supplication ardente, David fait un choix. Ce n'est pas un sentiment qu'est une décision, une déclaration de foi qui change tout. Il dit « Moi j'aie confiance en ta miséricorde ». La miséricorde, c'est ton amour fidèle qui ne dépend pas de mes mérites. C'est ta bonté qui ne dépend pas de mes circonstances. C'est ton caractère immuable. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de détourner mon regard de la tempête pour le fixer sur toi. Je choisis de me souvenir de qui tu es. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Même si je ne ressens rien, je choisis de faire confiance. Même si je ne comprends pas, je choisis de faire confiance. Même si la guérison tarde, je choisis de faire confiance. Même si la réponse n'est pas celle que j'attendais, je choisis de faire confiance. Aujourd'hui, je proclame que ta miséricorde est plus grande que ma douleur. Aujourd'hui, je proclame que ta fidélité
est plus sûr que mes doutes. Aujourd'hui, je proclame que ta puissance est plus forte que ma faiblesse. Moi, j'ai confiance en ta miséricorde. Je place le poids de ma vie, de mes soucis, de mes peurs, non pas sur mes épaules fragiles, mais dans tes mains solides. Moi, j'ai confiance en ta miséricorde pour ma santé. Moi, j'ai confiance en ta miséricorde pour ma famille. Moi, j'ai confiance en ta miséricorde pour mes finances. Moi, j'ai confiance en ta miséricorde pour mon avenir. Moi, j'ai confiance en ta miséricorde pour mon cœur brisé. Je sens en déclarant cela qu'un poids commence à se soulever. La paix qui surpasse toute intelligence commence à garder mon cœur et mes pensées en toi. Ce n'est pas la fin du problème, mais c'est la fin du règne de la peur. Car j'ai choisi mon refuge. Mon refuge, c'est toi. La confiance en la miséricorde de Dieu conduit inévitablement à la joie et à la louange. Le psaume se termine sur une note triomphante. David ne dit pas « Je chanterai quand tout ira bien ». Il dit « Mon cœur se réjouit de ton salut. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. » Il se souvient. Il se souvient des victoires passées pour alimenter sa foi présente. Il choisit de célébrer le salut qu'il sait certain même s'il ne le voit pas encore pleinement manifesté. Seigneur, aide-nous à faire de même. Aide-nous à nous souvenir de toutes les fois où tu nous as secourus, toutes les fois où tu as pourvu, toutes les fois où tu as consolé notre cœur. Aujourd'hui, je choisis de ne pas me concentrer sur ce qui manque, mais de te remercier pour ce que tu as déjà fait et pour ce que tu feras. Le Seigneur écoute ma prière même quand il semble silencieux. Le Seigneur agit en ma faveur même dans les coulisses de Cadiz de ma vie. Le Seigneur ne m'abandonnera pas car il l'a promis. L'Écriture le dit. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Alors mon cœur peut se réjouir, non pas à cause des circonstances, mais à cause de ton salut. Le salut de mon âme, le salut de ma situation, la certitude que tu transformes toutes choses pour mon bien. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Oui, il m'a fait du bien dans le passé. Il me fait du bien aujourd'hui en m'accordant sa paix au milieu de l'épreuve. Et il me fera du bien demain et pour l'éternité. Je chanterai à l'Éternel même avec une voix tremblante. Je chanterai à l'Éternel même avec des larmes aux yeux. Je chanterai à l'Éternel car mon chant est une arme contre le désespoir. Je chanterai à l'Éternel car ma louange déplace les montagnes de l'angoisse. Le gémissement du début se transforme. Le jusque sa canne n'est plus un cri de désespoir, mais un cri d'attente confiante. L'obscurité est toujours là peut-être, mais une lumière a jailli à l'intérieur de mon cœur. C'est la lumière de l'espérance. C'est la présence de ton Esprit Saint qui me console et me fortifie. Nous avons parcouru un chemin ensemble aujourd'hui. Le chemin du psaume 13. Un chemin qui commence dans la vallée de l'ombre avec un cœur qui crie « Jusqu'à quand ?» et qui s'achève sur le sommet de la confiance avec une âme qui déclare « Moi, j'ai confiance en ta miséricorde, mon cœur se réjouit de ton salut. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. » Ce chemin est le tien. C'est la promesse de Dieu pour toi. Il accueille ta plainte
il écoute ta supplication, il honore ton choix de confiance et il inspire ta louange. Je prie pour toi maintenant. Que le Seigneur qui a entendu ton cri te réponde. Que le Dieu de toute consolation enveloppe ton cœur de sa paix. Qu'il donne à tes yeux la clarté pour voir sa main à l'œuvre dans ta vie. Qu'il transforme ton gémissement en chant d'espérance et tes larmes en semences de joie. Que tu sentes dès aujourd'hui le poids de l'angoisse s'alléger, remplacée par la certitude inébranlable de son amour fidèle et de sa miséricorde sans fin. Va en paix fortifiée et renouvelée. Avant de nous quitter, je t'encourage à faire 2 choses pour ancrer cette prière dans ta vie. Premièrement, prends un carnet ou une feuille et écris aujourd'hui 3 choses, même petites, pour lesquelles tu continues à faire confiance à Dieu. Cela peut être sa promesse de ne jamais t'abandonner, le souvenir d'une prière exaucée ou la beauté d'un lever de soleil. Ancre ta foi dans la reconnaissance. Deuxièmement, si cette prière t'a touché, partage-la avec une personne qui traverse la douleur. Sois le canal de la consolation de Dieu pour quelqu'un d'autre. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit avec ton esprit. Amen. Aujourd'hui, nous prions prenant possession de la puissance trouvée dans le psaume 13, lançant un cri de guerre contre toute force maléfique qui tente de s'élever contre votre vie. Ces mots sont une permission de ressentir, de questionner, d'être honnête avec Dieu au plus profond de notre souffrance. Alors aujourd'hui, je t'invite à déposer ton fardeau ici dans cet espace de prière. Que tu sois accablé par la maladie, brisé par la solitude ou perdu dans le brouillard de l'incertitude, cette prière est pour toi. C'est un chemin qui commence dans la plainte et qui, pas à pas, nous conduit vers la confiance et la louange. Avant de commencer, je t'invite à faire un acte de foi, même si ton cœur est lourd. Écris dans les commentaires cette simple phrase « Seigneur, en toi, je me confie même quand je me sens oublié ». Que cette déclaration soit la première lueur d'espérance dans ta nuit. Maintenant, trouvons un endroit calme. Ferme les yeux si tu le peux. Respire profondément. Et ensemble prions. Seigneur mon Dieu, me voici devant toi tel que je suis. Mon cœur est lourd, mon âme est fatiguée. Je viens à toi avec les mots du psalmiste, car ce sont les miens aujourd'hui. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? J'ai l'impression que cela fait une éternité que j'attends. Une éternité que je crie ton nom dans le vide. Chaque jour qui se lève ressemble au précédent, chargé de la même angoisse, du même poids. Le silence qui me répond est assourdissant. Je regarde autour de moi et je vois les autres avancer, mais moi je me sens figé dans cette saison de douleur. Jusques à quand, Seigneur? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Je cherche ton regard, mais je ne rencontre que l'ombre. Je me souviens des temps où je sentais ta présence si proche, si réelle. Ta lumière éclairait mon chemin. Mais aujourd'hui, tout est sombre. C'est comme si un voile épais s'était dressé entre toi et moi. Est-ce que tu m'entends encore? Est-ce que tu me vois ici dans ma détresse? Cette distance me brise le cœur, Seigneur. Ton absence est plus douloureuse que l'épreuve elle-même. Jusques à quand aurais-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Mon esprit tourne en boucle. Les mêmes pensées angoissantes, les mêmes peurs, les mêmes scénarios catastrophes.
La nuit, le sommeil me fuit. Le jour, une tristesse profonde m'accompagne comme une ombre. C'est un combat intérieur, une lutte constante contre le découragement. Mon ennemi, qu'il soit la maladie, le doute, la solitude ou le désespoir, semble triompher. Il se réjouit de me voir chanceler. Seigneur, je suis à bout de force. Je ne peux plus porter cela seul. Cette lamentation, Seigneur, n'est pas un signe de mon manque de foi. C'est au contraire la preuve que je crois encore que tu es là quelque part et que tu peux m'entendre. C'est un cri d'honnêteté, un cœur à nu devant toi. Je refuse de prétendre que tout va bien. Je viens déverser devant toi ce qui est trop lourd pour moi. Mes larmes sont une prière. Mon angoisse est un appel. Je te présente ma nuit, Seigneur. Seigneur, je ne peux pas rester dans cette plainte. Mon âme a besoin de toi. Alors, du plus profond de ma douleur, je te supplie. Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Je t'en prie, tourne ton regard vers moi. Vois ma souffrance. Vois mon cœur brisé. Ne détourne pas les yeux. Je sais que tu n'es pas indifférent. Regarde au-delà de mes faiblesses, au-delà de mes doutes. Regarde l'enfant qui crie vers son Père. Et réponds-moi. Seigneur, brise ce silence. Un seul mot de toi pourrait tout changer. Un seul mot de toi pourrait apaiser ma tempête intérieure. J'ai besoin d'entendre ta voix, que ce soit à travers une parole dans la Bible, un signe de ta bonté ou la paix surnaturelle que tu déposes dans un cœur. Réponds-moi, Seigneur. Éclaire mes yeux afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort. Cette obscurité m'épuise, elle me vole ma vie. J'ai besoin de ta lumière. Pour celui ou celle qui lutte contre la maladie, Seigneur, éclaire ses yeux. Donne-lui la force de se battre, ranime l'espérance de la guérison. Que ta lumière pénètre chaque cellule de son corps et apporte la vie là où la maladie sème la mort. Que sa foi ne s'éteigne pas dans la souffrance physique. Pour celui ou celle qui se sent écrasé par la solitude, qui n'a personne à qui parler, éclaire ses yeux. Révèle-lui ta présence fidèle, toi qui ne nous quittes jamais. Montre-lui qu'il ou elle est aimé d'un amour infini. Que ta lumière soit sa compagnie dans les longues nuits silencieuses. Pour celui ou celle qui vit une détresse familiale, des conflits, des séparations, éclaire ses yeux. Apporte ta sagesse là où il n'y a que confusion. Apporte ta paix là où il n'y a que des disputes. Que ta lumière révèle des chemins de réconciliation et de pardon même lorsque tout semble perdu. Pour celui ou celle qui traverse une crise financière, qui a peur pour l'avenir, éclaire ses yeux. Montre-lui que tu es son pourvoyeur. Ouvre des portes inattendues, que ta lumière chasse l'angoisse du lendemain et la remplace par la confiance en ta providence. Éclaire mes yeux, Seigneur, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu » et qu'il ne se réjouisse pas de me voir chanceler. Seigneur, ne laisse pas le désespoir avoir le dernier mot dans ma vie. Ne laisse pas la maladie, la solitude, l'amertume ou la peur déclarer victoire. Ta gloire est en jeu, Seigneur. Montre au monde et à mes propres doutes que tu es plus grand que mes problèmes. Montre que tu es le Dieu qui relève celui qui est tombé, qui fortifie celui qui est faible. Je m'appuie sur ta promesse. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Seigneur, je viens à toi. Donne-moi ce repos.
Donne-moi cette lumière. Et maintenant, au milieu de la tempête, alors que les vagues de l'angoisse menacent encore de me submerger, je fais un choix. Mes sentiments me disent que tu es loin, mais ma foi choisit de croire à ta parole. Moi, j'ai confiance en ta bonté. Oui, Seigneur, c'est une décision. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ta bonté, même si je ne la vois pas. Ta bonté n'est-ce pas une émotion passagère qu'est le fondement même de ton être? Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Alors ce matin même, à travers mes larmes, je choisis de croire que ta bonté est là pour moi. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ton amour inconditionnel. Mon cœur est peut-être brisé, mais je me confie en ton amour qui guérit. Mes forces m'abandonnent peut-être, mais je me confie en ton amour qui me porte. Je me sens peut-être indigne, mais je me confie en ton amour qui me restaure. Ton amour n'est pas basé sur mes performances, mais sur ta nature. Et tu es amour. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ta fidélité. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu as été fidèle pour des générations avant moi. Tu as tenu tes promesses. Ta parole me le rappelle. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Alors je m'accroche à cette promesse comme un naufragé à sa bouée. Je ne te sens peut-être pas, mais je choisis de croire que tu es avec moi. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance en ta souveraineté. Tu vois le tableau complet alors que je ne vois qu'un fragment sombre. Tu sais comment transformer ce mal en bien. Tu sais comment faire jaillir une source dans mon désert. Je ne comprends pas tes plans, je ne comprends pas pourquoi je traverse cette épreuve, mais je dépose mes questions à tes pieds et je choisis de te faire confiance. Je lâche prise sur mon besoin de tout contrôler et je remets ma vie, mon avenir, ma douleur entre tes mains puissantes et aimantes. Même si je me sens brisé, je me confie en ton amour. Même si le doute m'assaille, je m'ancre dans ta fidélité. Même si la nuit persiste, j'attends ton aube avec espérance. Je ne me confie pas en mes forces ni en ma compréhension. Je me confie en toi, Éternel, mon Dieu, mon rocher. De cette décision de confiance, quelque chose de nouveau commence à naître en moi. C'est fragile comme une petite flamme dans le vent, mais c'est réel. C'est une louange qui jaillit, non pas de l'absence de douleur, mais de la certitude de ta présence. J'ai le cœur dans la joie à cause de ton salut. Mon cœur n'est pas encore dans la joie à cause de mes circonstances, elles n'ont peut-être pas changé. Mais mon cœur trouve sa joie dans ton salut. Le salut que tu m'as offert en Jésus-Christ. Le salut qui me rappelle que cette vie terrestre avec ses souffrances n'est pas la fin de l'histoire. Le salut qui m'assure que la mort, la maladie et les larmes n'auront pas le dernier mot. Cette espérance est l'encre de mon âme. Alors je peux commencer à me réjouir, non pas parce que tout est parfait, mais parce que tu es mon sauveur. Et c'est pourquoi même la voix brisée je peux chanter. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Je chanterai à l'Éternel en me souvenant de toutes les cieux et les fois où il m'a secouru dans le passé. Je me rappelle ses victoires, ses délivrances, ses consolations. Ces souvenirs sont les pierres sur lesquelles je bâtis ma foi aujourd'hui. Si tu l'as fait hier, Seigneur, tu peux le faire encore aujourd'hui.
Je chanterai à l'Éternel non pas parce que la nuit est finie, mais parce que je sais que l'aube viendra. Mon chant est un acte de foi. Je chante la victoire avant de la voir. Je chante ta lumière en pleine obscurité. Mon chant est une arme contre le désespoir, une déclaration que ma souffrance ne définira pas mon histoire. Cesse toi qui écris la fin du livre, et ta fin est toujours pleine de grâce et de bonté. Je chanterai à l'Éternel car il m'a fait du bien. Même dans cette épreuve, tu me fais du bien. Tu m'apprends la persévérance. Tu creuses en moi une plus grande capacité à aimer. Tu me rends plus compatissant envers ceux qui souffrent. Tu me détaches des choses de ce monde pour m'attacher plus profondément à toi. Rien n'est perdu avec toi, Seigneur. Tu utilises même les cendres de nos vies pour créer quelque chose de beau.